ia le tua le nei po iaso tato au dia mai na lofa mano na ngalei mai ai le tai au ia ala fa ia e le fangunga lei mai i le tua tato tamau tato 𝚟𝚑𝚎𝚅 le langi ia se ia o dia mai foi ia le nei vaenga o le au le mare afiafi o fo alofa mfa alofa tato po karame masani ia sororo o vaiaso e tailua vaiaso tato 𝚜𝚜𝚎𝚢𝚑 tato por kalame masani o le Faugagana o le Malo Isaraelu soifua manuia nangi matafi mane nangi soifua me se foi o le soifua maua mane nangi mamai pa ia mane mamano le tato atunu pele o Samoa le ngata i Samoa sifo 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 ia me se foi so Samoa ta ape i 𝚘𝚑𝚎𝚘𝚎 o le nei lano langi ta alofa atu ia i le pa ia mane mamalu o le au whainga aruenga pa ia le tua i tō whinga e 5 ia po mea alofa a Iesu i tutono na karesia po lana lotu sunga i apostolo me se foi o perfecta mwhai evangalia sunga i whawhiangainga o whaiwhiau po leo mamoe ia ma sunga i whaia ongo tuspa ia le ngalo fo i missionary ia meso i nacho umalava e o ngaro rue whaatara re ina o le lanolangi ia i tangata e fia ia i pesenga ma musika ia awa lava vi inga o lo tacho watua whaatalo whaatu i le pa ia mane mamalo o tupu matamari ia meso fo i o le malosi ia le ngata fo i lea ia se ia o fo i tupulanga na lo vao si o tacho watunu Samoa le ngata fo i lea ia whaatalofa ma ufalofa atu ia la leo ia ina chowe o ngaru rue ia wale tala ina o le whiau o le mano le tala le ia Iesu meise o le taunongolongo o le upu lea le tua wa fionga fo i tu sao mai o le tacho tamai le ngata ina na upu tusia ia meise fo i o le tino le upu ina wali tino tangata le loko o le ola ia wala ia Iesu o le namaliu tanungia mtoi tu manu malo ia walu tacho whao le tanga ia meise fo i o le tacho whao vau lava le na ia le ngata fo i lea ia o le tutu umai o le la au o le whato anga le tua ia meise fo i o le mana o le nganga pa ia o le tua i fisoso ali mai ia i whape nao na awina mai na upu ia mo i tatou na whanau ia le li o le au whais tatou talo noa na ia i le upu o le tua a wane o le kalame o le Faugagana paftai tamavi ia o e whaavavau o mātou toe wheiroa i fo i ma lau au whainga ruenga tō whia me se fo i na i o mātua umalava me se fo i o le loa o se o mātou watunu so se tangata Samoa ia mai lava i maunga tele o mātou teitai ia ngata i teitai o le lotu ma teitai o le whareanganga ai me se fo i o teitai o se o mātou Malo whainga Malo fo i re ie mai nātou o e o ngāru lue ma pape nao na iei tutonu so se whainga Malo ia me se fo i re tuo teitai o ono uma teitai fo i o ainga ia o e whaavavau ro mātou tama o e lava o ro mātou mataisiri le langi o i mātou fo i o lau whanau o i mātou au auna mātou whaaftai le tua ni nei avanoa i ala leo le li ia mai se fo i pēau nganu le ea momori ai le upu o lau fio ne Faugagana o le Malo Isaraelu ia mai se foi o ua fionga tusia na tusauni tala ma whaitau ma whasoa ia mai se foi o le whalongolongo mai ma le tāpua i mai a lo nuu mau tangata taro i eiro wanga le rei whamanuia i
mātou uma lava le tua i lau whaunga o mātou tumua i se yo i le rofi o mātou vai maise whaunga lava le mātou te whaasoa i lau upu o uman tusia i whaunga mare mana ngata foi le te taro i le whaunga te tala ai o mātou taringa ngata i taringa whaaritino taringa whaarianganga ni whai ora mātou maua lau upu ma ta ofi maua o fionga Ianga le leila o fio le li i rona amatanga. Se o lava i rona whae wina whaamanuia se mana onga. Vera upu le li i e whai matari. Wha whiroa i ai so mātou manao. Talo ianga le lei wha mangalo mai so mātou wha le tonu. So mātou se. Wha whaitele Yesu i rau upu mana. Amene mamene. O le whaungangana o le Malo Isaraelu le neiva yaso po le neifo yaso ma le neitu waso. O le tusi lea le luanofo i ngā tupu mtau po e lusufu ma le fitu. Tusi lea le mtau pu lea o le na o le iwa o nufo i upu e fia whaunga ina uma i le neiva yaso po le neifo yaso. Whaungangana o le Malo Isaraelu e whapea se whaupunga o se whiau e tātou te wawa ai loloto i ai. O le taitai le lei e whaamanuia ina, toi arofangia. O le taitai le lei e whaamanuia ina, toi arofangia. A good leader will be blessed and loved. So taitai le lei lava. E whaamanuia ina lan taitainga. E whaamanuia ina lona wala uina. E whaamanuia ina lona iai i le taitainga. Pea whai e le lei lona tangata. Le lei lona mawhauwhau. Le lei nana mio. E le nao upu. Ai ele ngata ina tautala le taitai i le lei. A o le taitai i le lei e tautala ma whaatino e whaina na ngā ruenga e tū i lunga ma savadi Malo whaatino non tofi ma lon tiuche. Ai so se taitai i le anga foia e whamata e wawa ai atu o tātou tangata e fōlinga mai e manuia. Ai ade le leina na taita inga ele umi no na manuia. Whaapei o se mea fwere peo taratus pa ia na o na aria i mai le tae au. Ai toe mo watu i le afiafi. Na o na tupu mai pe i o le funga. Ai toe to uluma mangu. Pe a whai i le lei, ai se a whai e tofi le taitai o le vaainga tangata ma le vaainga lau tele tangata. Ma le manatu lau tele o tangata ai le o iaile atua. E fōringa mai na e pe ono whai atu. E na o na tūla i mai se taimi o na toe mo watu lea. A o le taitai e iaile atua. Ma tūlai mai le tōwhinga taitai o no whina o le atua. E umi nana taitai inga e umi nana soifua i le ngā ruenga o wala uwina ai. Ma e whaamanuia ina toi alofangia. Whapenane tusine ane a tatu taranoa i le whaungangana o le Malo Isaraelu. O le lua le nofo ai ngā tupu e lua sifuru ma le fitu. O le whamai le urutala o tusi o le ami o tono yo atama malona manuia. O le ami o tono yo atama malona manuia. Tusi le whengi tuai lua nofo ai ngā tupu. Na mai tara tusi pa ia o tangata i leisa na ami o tonu. A le ami o tonu for tangata pispisia pe o le i o le mai.
se vangana ai le ami o tonu ale atua. Masani na le telo tangata e tara noa i le ami o tonu ale atua e wala ia Yesu wa tara ngatu spa ia le whenga inga fauda le na. A le whenga inga tuai lea. Le na tatu tara noa i le Faugagana o le Malo Isaraelu. O le a le ami o tonu nga whaia i o atama. Na i atama le nga tula i mai Yesu i einon tama usia. Ina o umar taimi o tupu leo o usia. Tula i leo i o atama e tau ave mawha waurunga ruenga anon tama e tupu i le tua inga o Utampeni Amina po ilalo Yerusalema. A ole winga na ole tala i le Faugagana o le ami o tonu i o atama malona manuia. O le tatu turi la vai. O le a le mea na whai e le tupu leo i o atama. Inga watu lai mai non taimi. Wata ua i o rana ami o tonu. Ai mantua whai maritara tu spai pano whai atu e leisi ami o tonu o tangata. A le ana le mea wa whai e le tupu po le taitai lea. Wata ua i rana ami o le ami o e tonu. Nena la tato whai tau tu spai ia ma o whasoa atu. Tato whasoa whatasi ai e tusa o le upu le atua a tara noa whai tau whasoa atu au. Ia tara noa mai oe fo i lau amene malau aleluia. Ia malau i oe le mu i ai. Ia vi ia le li. Fai mai foi mua. E luas furuma le lima o tausanga. E luas furuma le lima o tausanga yo atama. Ina wa fai o ia matupu. O fai fo o ia matupu Yerusalema i tausanga. E se furuma le ono. O le ingoa fo o lon tina o Yerusa o le afafine o 𝚟𝚒𝚍𝚎. O le whai upu mua nga whai mewa luas furu lima tausanga yo atama. Le whai leo o ia matupu Yerusalema. E se furu mare ona tausanga la nofua. Inga e tau mai whai maron tina ye Yerusa. O le afina o 𝚟𝚒𝚎. O le wawa ai atu iai le winga o le ingoa yo atama i le ngana. Tusi e tuspa ia le taimina o le whenga inga tuai o le ngana e Peru. Whamai Jehovah is perfect. Or God is perfect. E umon tai whai tau leo isi whai upu e whamaungi e na utara lea whai atu. I le winga nga whai ngoa ai e le tangata usia ma le tina o Yerusa le tamane whai ngoa ia yo atama. Yo atama i le ngana e Peru. O le tua e le lei. O le tua e le lei, o le tua e sili non le lei. God is perfect. Ai tau mai nei ngonon tina o Yerusa. O Yerusa o lona winga i le ngana tusientus pa i whenging tuaipo ngana e Peru. E kai kukusa i kele o nga winga. O le winga o le upulefe mai o le heritage of Jehovah. O le winga nga o le upule o le Yerusa. Ai afasa moa fe mai o mea sina a Jehova po o mea sina le tua. O le winga na o le manatua o tangata Isaraelu ia teiloa e papena fo i tangata o tatua tunu o Samoa. O le tele lava e whai ngoa ia alo ia po whanau fo i o e whananau mai. E ano nofo le tamama le tina e whai ngoa se pepe. E tele o teimi ia e so ona whai ngoa. Ao isi na wo tato malama i wingo ingoa. Ma tato malama e iai ia wingo ingoa. Nea la wa no nofo i lano le tamama le tina au tapena e whawhiloa ia se o loa tā ua o foa ia le atua. And then they will agree together to name that baby. I se ngoa le
sila fia e mātua e te tau na whaingoa i le tama po le teine, po le pepe. A o te iloa e leo i estara tuspa ia o te iloa ina ua vavai atu i le winga o le ingoa o le tama le po le tupu. Nea wa o le tangata leo yo a tamanga whanau mai ia ma whai mātari i o le tupu po le whanau o le tupu ma le masiofo ia whasolo meala ia taunongo soifuanga mo rona o langa whaatama. E lusfulu lima na tausanga o rona o langa whaatama i titi. He grew up in his family when he was born, and he grew up mai ai longa kaimire kiki. He was an infant, and then he became a young man, and was only a young man for 25 years. Ang whairere matupu, tausanga sifuruma leono na tupu i Utah, po i Jerusalem tara tuspa ia. O lera whai tau whai upo e lua, whai mai, wa whai ia lea mi o tonu i lumo le li e tusa ma mea umana whai ai o siaron tama, a ua le urufare atu o ia i le malu o le li. Wa whai ia lea mi o tonu a le li e tusa ma mea umana whai ron tama o sia. Ai saruvaya ngano na rua whai upo e lua, ai le urufare atu o ia i le malu o le li. O le tai le lei pe no fai atu e fa manuia ina to e lo fangia ale sau i foi upule lua ole tai e mo e luma ai muri atu tua tanga tai muri atu tua ia te ia ole tai la na tai ia fa tai le tua tai me yo atama le wa matang tino mai le winga no nei ngo pe mo fai atu sa mo ma le sira mai mo mai le winga le no ia so tuspa ia ina ne tango le fai tauangi pe a mo fu so tai mi fai tauai fai pule lua fai mai o fai ia le mi tonu i dumo le tu e tusa ma mea na fai e usia non tama a ua le urfale atu o ia i le maru o le li o lono winga rea o le ngoa yo atama ole atua e siri nona lelei. Ole ami o tonu la lea le atua ngafai. Wa fai e ia le ami o tonu a le atua. Fa peo na fai alon tamau usia i li taimi mua ole no fo inga usia. A len tatu tara noa i le lua vai aso taru ai. Wa le li fa iwina ole no fo inga usia tupu. A fuisa langa walu i le malu. Walu wa fa mume manungi o maru fai atu i le au fai taulanga mo si taulanga ai le fia tu nka ko ilone ni inga ngai uiai nanga tara no atu ai toi fa manatu atu ia te o ele i unga a le ufa ftai ia yo atama ma mai tau ele tama leo yo atama me umang fai ron tama, and then he tried to follow the good ways, not the bad ways, the good things that was done by his father when he was on the throne. But he never followed his bad examples. Ole tai e mata o ngare lei e fai wange wale lei. A leo watu lai mai rona tali i sa muri ia te ia. O ngā tau mawhaira ia e muri rea mi o tonu a lea tua. Le sa whai e lon tamā. A ele i urufare atu i le malu. A whai tau iai e tele manino le lei mai marama. Se ronga tātou te toi fo i le mta upe luspu ma le ono. Na o tau mai na me ure aru malu o tupu ma nea ilanga o le mese se na whai e usia non taimi. O le tai longa foi ma le tai e le lei ma tai e whapenao na lava lana tofa na te muri ma whaia ma toi whai mea le lei na whaia e lesi tai. Ai wa ai e whaafita auli wa ai mea le lei na whaia lesi tai e a o mai ai pe yo tupu leo yo atama.
He did the righteousness of God as his father Uzziah did in his own time when he was a king of Judah or Jerusalem. But he never followed the bad example of his own father. Ole lontama, ole chai lea, ole tupu lea, ole picho lea o Yuta, o Jerusalem. So ole chai le lei la pe ono fai atu. Ole chai le lei e whamunu e ina, turo. So e lo fangia. O whaia e ia rea mi o tonu a rea tuara, o whai taua whai poe tonu. O whaia e ia rea whai totoa, oi, ai rei umana ne a whai mai. O whai pēr fo'i mea leanga e le nu, o whai unga ngā o whai poe lua. Whai mea leanga pēr le nu, ai whai pēr rea mi o tonu a rea tai. Tupu, yo a tama. What a king. O le si foi lea nga vaa po le si foi lea ta ua le mele o le tai. E le fuala na tai ya mionga le nuu. E fuala na tai i le whaasino mai o le tai o tai. That is a good leader. E le whaia lang tai inga, he will never do his leadership according to what people think and what people say. But a good leader will always do his leadership and his calling according to what the leader of all leaders is saying. O le mea lai manatu ia i le tai. Ai vai, koe momongo mai ai i le tustala. A lo fai pe le nuu le mea leanga. O lo fai pe mea leanga i le nuu. Ai koe sau i le fai upe i toru reo fai taua. O whaia ia re whai totoa au pito i lunga o le whare o le alii, ma o whaia fo i ngā ruenga i tele i le pāo o whele. E le i alu e whapei o lonta mau usia, e alu e whaire ngā ruenga o si tauranga ma whai tauranga, ai ngā alu e koe whaare le ia kili ni manu manu. Are sau whai upo e toru. O ia whaia re whai totoa au pito o lunga i le whale o le alii, koe whai mane soangi le pāo o whele. Toi whaia le ngā ruenga. Te le ngā ruenga koe whaia le pāo o whele. Pāo o whele o le pā le e si o mi ai. Mai so le maru maru o le atua. Toi whaare lei le maru maru o le atua. O le tai le lei la. Sa boa marisira mai, boa marifafonga mai. Whaunga ngana o le Malo Isaraelu. O le tai le lei. E ka ke whale lei a mea. Tango koe whale lei. A good leader will always make things good. Upgrade. Ia koe whau. Koe whafou. Koe whainisi mea siri atu. Ke le ngā ruenga koe whai le pāo o whele. Koe whai mar ngā ruenga i le maru maru. Le maru e tapua i ai, le maru o le atua. So le tai le lei rao le whaunga ngana o le Malo Isaraelu. Tai le lei e tūla i mai e whai le ami o tonu o le atua. E manatu i le whale o le atua. Ma manatu i le pā o le aipa ia le atua. E manatu le tai le lei, i mea le lei. A le tai e le lei, ngā le wa ai mea masei. Mea masei. Ma mea e le mga o e whaare lei se mea. Aleluia. Mai whai upe wha. Wa ia whaia fo ia ai maunga o Yuta. Wa whaia fo i olo ma whale leo i vao matua. Wa ia whaia fo i a ai i maunga o Yuta. Wa whaia fo i olo ma whale leo i vao matua. O le tai le lei. E ati na ina mea ia whaare lei. E le se tala o le tala le tuspaia. O le whaunga ngana o le Malo Isaraelu. O whai a ai i maunga. Ai le ngata fo i lea
o olo mafale. O olo mafale leo leo I vao. O fai a ai I maunga. Ma fai olo mafale I le vao. Chai le lei. E fai me le lei. Chai le lei. E toi fai ma toi fa fou ma toi fa le lei mea. O le chai le lei. Na te faia mea fou. Na te faia mea fou. A good leader will do new things. Will create new things. Mai fai upo lima. O ia tau fo I ma le tupu o le whanaunga amoni. Ma ua Malo ia te ila tau. Na au mai lea ia te ia e le whanaunga amoni. I lea tau sanga e se 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑𝚝 o a rio. Ma le se fulu o afe o kori. O saito ma le se fulu o afe o kori o karite. Sa whapea o na au mai ia te ia e le whanaunga amoni. I lona lua o tau sanga ma lona tolu. O le chai le lei. O le chai ngai manu Malo. Manu Malo. Chai le lei o le chai ngai manu Malo. E mangu Malo I so se kaua. Manu Malo I so se tau. Are whai mau si tau I amoni. O ngā Malo ai leo iuta. Ma fua mai sea. Mo koe I loa e le chai lea koe whaasanga I lea tua. Te whaia mea uma. Chai le lei no na roto. A good leader will have a pure and clean heart. We will always create new things. And a good leader here will always win the battle. Will always have the victory over everything. Or he or she will overcome. Become an overcomer. Na whai le lei le mawhau, le lei le loto. Le lei le whaangai o inga o mea uma. O le chai le lei. O le chai le ngai manu Malo. Whe mai e le manu Malo le. E le a mai e le chai e a mai inga wai loa le chai choi sa iri le atua. Whai le a mea tonua le atua. Te roa e sa moa matsira mai moa mai mat whaafonga mai. Whaunga ngana o le Malo Isaraelu. O le chai le lei e le leilo na loto. A le a mea tonu ngā le atua. Mea umalawa. Tasi ngā mea tonu a le atua. O le leio le loto o tangata. A me 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑𝚝. O le tangata e wa ai fafo. O le atua sira le loto. A me ira I o le tala launga Yesu I runga le maunga. A mu ia e loto mama. Wala tau te 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚑 ma le atua. Blessed are those who pure in heart, for they can see God. They can see God. They can talk to God, and God can talk to them. Communicate with God. Fellowship with God. Tasi ngā mea tonu a le atua sa moa matsira mai moa mai. O a mea uma tulo. Wa mea umai whai e tangata. Au te iloa au ia whaunga ngana o le Malo Isaraelu. O le a mea tonu a le atua. O le tātou whai o le mea whina ngano I le atua. O le loto mama. O le loto le lei. Whai ai mea umalawa. Waira ia ile alofangia o le tupu. Ina uman Malo le tupu. Whai mai. O ngā au mai ila I e le nuu leo amoni. Tangata amoni. Mai e rea I o meo kori o saito. Ma kori o karite. A rio ma auro. Whai mai wale ngata I le tausanga rea. Ma tausanga lona lua. Ma le tausanga lona tolu. Whai vai I le whaamanu ia ina o le tangata. O le chai le lei. Ua wala au I le atua. Ma whai are ami o tonu a le atua. Ua whaamanu ia ina mai. Lesi ala ngā manuia. E le iloa mua mua. Ele iloa mua e tangata. O le atua whai mai e afe ma afe a wala le atua. God has thousands and thousands of his ways.
Ao ngā tala i le tua i le tangata tai le lei. Ao ngā tala i le tua i le tangata whapenao na loto le lei. E tala i le tua. E le iloa mua i tangata. Alea. Sau le whamanuianga na tausanga mua na nofo inga. Toi sau man whamanuianga na wale tasi. I le tausanga no na lua nofo inga. Toi sau man lona tolu. It's not double, but it was triple. O wha tolu di wha manuianga. Wha tolu na no whangia. Aisia, nanga lei i le tua i taita. I le tua i tangata, le tu i le olo. Le tu i lunga. Matangi olo pe o tala le tunu. Ya loa i le tangata, o na wha sanga i le tua, talo i le tua, wha moe i le tua. Whalango lango i le tua. Au ni whalango lango i le atamai. Au ni whalango lango i le tamau a inga. Au ni whalango lango i le manosi. Au ni whalango lango i le poto. Au ni whalango lango i le leva. Ai whalango lango mea uma i le atua. Te iro e sa moa matsira mai moa mai. Tele ma no a i mea. Nai whau i le langi. Tamau a inga o le atua. Ai anga tātou anga kau kere whaasasanga i le atua. Tātou te re wala au i le atua. Tātou whai atu. Dad, Daddy, help us. So ni mai. Area. Au ngā sauru whamangianga le atua e a kako loko le rei. E re tapo mai e triple. A whai o reki whaafonga mai sira mai moa mai. Ia. Whai o mea umanawa. Nanga tero tangata, whai fo i mea uma wa alu le malo, si alu mea uma, e le ngata i rana wala awina i na malo o nuu a inga, me se fo e kalesia, ai a re le loto. Sau war tangata i le loto ave manuia. Ave manuia, sau tangata le loto ave manuia. Nanga siaki mai tātou i ristai mene atua tātou loto, tātou o le manatu e whai ai. O le mauti. Le mauti me whai ai. Mai rore i o le whai upo e ono. Sa wha maro sia i o atama. A wana ia saunia. Ona ala i luma o le alii lona atua. Sa wha maro sia i o atama. A wana ia saunia ona ala i luma o le alii lona atua. Pei pungai ongu. Ia le malosi da, a le manuia, aleluia, a le manu malo, a le alofangia, aisia, a le ufa maunia fai poe ono. Na matua malosi tu lai mai. Ma foisa, na tango yo atamatu uona ala i luma o le atua. Everything. All his ways, and whatever he thinks, and whatever he's trying to do, he give it all to God. Ave umai le tua. Tu uona ala umai le tua. Mea umala. Tangwa, ai au whamakara i kiki le vaenga nea. O mea kangoia. Yo atama ko irumo le atua. Le atua, le atua, le atua, le atua, le atua. God, my God, my God, my Lord, Jehovah, God. Me umarava. Me umana tita inga. Me umana olona vala uwina. Me umaya. Atanga fai tau yei. Me umaya. Na manatu le tangata po le tupu leo yo atama. E na tilo iei le ngā so lunga me no nanga o lai titi. Ma mai tau me umanga whai o lon tama. I le taita inga lon tama. Na ia pikia mai ai. A o oiro taimi. O le mene o te whaia. A o le mene o te re whaia. Whape ngā mamor tangata e poto mata mai. I tua o le taita inga te iei. E te tango e o ai mea. A o mai rau taimi. E te tango e
fai le mene sa ai roe le lei tu sa mar fina ngaro le tu ai tu ur mene a ur fai ale wo o mai ba ngai ala se tai tai ba ngai se tangata ba ngai se fai fi au pe o au se tama ia ma na ia fo se tama pe o oe se tina se tama se tine ba ngai ia o fe au le mo au te ro fe au fo ile mo ta chou Faugagana mo ia tango tu u mo na ala i lu mo le li na ala i lu mo le li ta mo fai fo i fa ta ta i mene o ta talo i le tu before you go, before you leave your house, before you go and do something, talo i le tu so soani mai o tatou wala. So soani mai o tatou wala. E se le rofo le tu sa mo man sira mai mo man fa fonga mai Faugagana na Malo Isaraelu. E se le rofo le tu tanga te i rotu watu ana fo fuanga i le tu. Tu watu na plan, tu watu na ainga, ola na taita inga tu ina tu me uma i le tu. Mai tu ina tu me uma lava i le tua i me tu te popole i le tua. Awalo manatu mai le tua ya te tatou. Ya te tatou. I ia le li. Ma ngai ia nei ia o onga le nei tupu. Ma ngai ia o onga le ale nei taita. Leo fai mai foi upe ono. Sa faa malo sia yo atama. Awa na ia saunia o na ala i luma o le alii lona atua. Mene fai po fitu. O toyo mea na fai yo atama maona ta ua uma. Mana mio fauta wa tusia i le tusi i tupu Isaraelu mai uta. Iauri. O maka mai a por kalame tusi ia tupu ma nofo ai ngā tupu. E wha manatu mai ale mea nea. Tusi o mai nalo mea na whai rona taimi. Wha mau mai nalo mea na whai rona taimi. Rona vala uina. Mea ia na whai a yo atama. Wha mau matusia o mai nano. O le whesiri ai se a. A tatou whai tau ai tangata le na whai tau ai ri. Tatou te awa uina ai. Pe o mea ne awa tara noa i Faugagana o le Malo Isaraelu. O tatou tuu o tatou wala uma i le atua. Sau nia o tatou wala uma i luma o le atua. Le lii le atua. Hallelujah. E lua se furu ma le lima o na tausanga ina o whai o ia matupu. Tausanga fo e se furu ma le ono. Na whai ai o ia matupu i Yerusalema. A tau lua se furu lima tausanga o la ele titi lava ele i matua telefo. Ar ma ngai ai o le taimi ngā whiriwhiria ma vea ai e tangata i o atama e whai matupu o le nu o le atua. Ai sea. E pe o fai atu e le lai tele le i matua fo i le i pasi atu i le tausanga e whape na ona a o le tausanga o lona malosi tausanga o lona mai a tausanga a o le whaafitai le atua pe mai wa tupu lona malosi o wha malosia na ta inga mana no fo inga isa nanga o le taimi o le tongo o le malosi le lusi fumo le tupu e ina o wala wina e le atua sa tu umano na malosi tu umano na mafau tu umano na iloa tu umano na taimi le tua awala na taita inga awala vea o ia fai matupu Isaraelu mena tupu le o ia tausanga sfurma le ono tausanga fai ia tasi le mea tiro atu e fai si fai ngatai o taimi o tupu o lon tamau sia o fai si leva Fesi lewa, fesi umio a veron tamba matupu. Na matarau le lei, turo. Ai fai wane ua, wale le lei. Ia na wa ulava ia. E se tala e au mai. E se awa onga e mai atia ulava ia. A tono e au ngafo i mo tato vatu le. Fa fonga mansida mai moa mai ora pa ia mane mamado sa moa. A umi fo i se mea wale. O le lei wa matang Faugagana i loa Faugagana experience Faugagana leva
wa matanga ngana mai wo tanga ngana mai ne tinga ina ngana mai nga ruenga awa ngano le tua a mere te va ye wi le au ngaro upo le to ye cha ula vaia sfuru ono tau sanga ili umi te foi mataronga lus fu tau sanga o stanga tai tono se ministry o stai cha inga o se fa solo tunga ilunga tolu sfulu wa matanga fau malo tanga o matanga se ma fo tanga e me se da pe fa longo tanga o saude tala male tala fai tete ja ula vaia fai tete lava via saude tala ya dia malea me anava vaia we are as a man of God, as a servant of the Most High. Le se tala le tua moa le se finangalo le tua a feo ye le tua moa o feo ye ya u le tua o feo o ye ma uma le tua ma na e o lo taimi na ava ese le tua bonga wa le lo ale ma ngai i to fa manatu mai le lua lima ma sfurma le ono ta ua tere ngu mena tono tuspaia o le lua lima o tausanga pe o ngofo yatu o le vā o le tupu mai o le leititi ma le vā o le anga yatu i le matua to a malosi au tangata taibi leo le ura vale o le tama ma le teini talavou a le taimi leo vala au i le tua le tangata yo a tama for my God is perfect o le atua e siri non le lei e siri atu le atua na vero le ia matupu i tausanga i sfurma le ono ere umi tere sa mo mar sira mai mo mar fa fonga mai ere a faina pe o pasi mar sfurma le ono nanga sfurma le ono ne kala ngo koi te tonu se kale sia me umalava ar fa manatu tuspa ia mar fa manatu le upo le tua awani ia vea tausanga au ne vele umi fa malo fa ftai tole pulo fa ftai atu ya te oe tato umalava ai awani ngano le tua nanga me nga te tasinga me te ronga se e tanga tausia fa si leva o umi tere nan te tainga taura re i or fa upoe Eva o le ta oto leo yo atama fa tasi mon tama ma wala to tanu mia o ye le ai tavita ana solo na leo asa rona tari e fai matupu o manon kaimi suon tau sanga o mar kaimi na mai nona ia o ta oto ia le ai o tupu tunga mau tupu le ai tavita ta oto a sa o le amatanga sa o fai unga sa o mea uma o le chai le lei o le chai e fa manu ia ina o le chai e alofangia o le sa o le amatanga o le chai o le chai inga le chai le o yo atama mai loa le ami o tonu le atua taimi o lana no fo inga e le ise se i fai unga lana no fo inga aisa nanga le ami o tonu le atua pe mo fai mai le utala no tapu e rusman fitu o le ami o tonu ayo a tama malona manuia o le manuia la le wa sa o le meta oto ai e le pei o lon tama na fa anu e sea ma va ese ma ese mena tanu ai ese meta oto ai na ngawinga sa o le amatanga e se fai unga ma fo mai sa langa nga amata ile tua ai fai uange wale ai se tua sodi mea le tua au i le te inga lea yo atama ni tapu e rusu marfitu sa o ma ya lea matanga fa mai lea matanga na fai e ia lea mea tonu ma mea uma fai ron tama usia ai le iaru maru na ngore sasinga non tama sasinga non wanga fai maung kama ngai fai maung kaika sa mo mar sira mai mo mar fa fonga mai Faugagana na Malo Isaraelu nga kura au aku ia nga fo ia chau ia o va ai o chai ia o awa wina mai se mele lei ai fo ini fa le tonu mangia au o tia ma ia o va ai fo ia sa o le amatanga ia sa o fo fa uma o le sa o mea uma lava o le iai pe o le tu o le iai pe o le tu
o le sao mea uma e whaie au, whaie oe ma tātou uma lava, ia iai pēr le atua. Langa o le winga ngā le upu Isaraelu, o le iai o le atua i mea uma lava. Iai o le atua i mea uma lava. Au mai le atua. Au mai le atua, wala au lia le atua, au wani ngalo le atua. Ia iai pēr le atua i mea uma lava. Tātou te whaie. Ane ane whai mena ia. A iai na le atua, e ta otoa ua umarok taimi, ai tū lai mai lesi. Tai tai le rei, e umarok taimi, ai tū lai mai lesi tai tai. A good leader will come to the end of his calling and his ministry, and another good leader will come up, another good leader will come forth or come forward and lead. Yeah. Lesi dua vayaso la tatou tiro i mta upoe e lua sifuru male valu tatou tiro i mta upoe lusu male valu Faugagana o le Malo Isaraelu a umalo taimi e iai foi les a umalo taimi e iai foi les e iai les tangata i saunia e netu a we sira fia wo ulo wo umar tatou taimi umar sifumare ono sifuru ono tau sangana o mai mo umar tatou taimi ai e foi les taimi e foi les tangata manon taimi manon tangata a pe o le tala fa samo o le fuata manona lo o le lo manona fuata umaro tatou taimi o le afoi e mai a o le tatou inga me o tatou foi vai taimi a umara va tatou taimi sa unia ne tu le tangata fa wa wina nga ruenga ne tu e umar taimi o tangata ai le tangata le tu ele umar fa manguyanga le tu ele umar cha ya le tu ele umar cha inga le tu e umar tangata ai le umane tu tamabi ia o fa va fa tere le ia o fionga mana o le ami o tono yo atama malona manuia na mawai na mata ile tua sa vavadi mane tua ta i manga lue fa tasi mane tua fa i ufo i mane atua o se awa o nganea le Faugagana o le mta upu mai lau a fionga fa pe na o ngā ia te i mātou mai se lava o i mātou ma se o mātou atunu na mātou te inga leli ia mātou fa sanga tupea i maunga e o mai ai lo mātou fisosoani o le mātou fisosoani e mai ai o valea manuia si o mātou atunu pele o Samoa. Le ao le Malo, mai se foi, o le pare mia, ma le pare mene, ma le kapeneta. Tai uma o le atunu. Anga le leila o fio, tai o e ka le sia mau au auna. Fata fai taulanga e fia. Ai a Samoa, mai lava, maunga titele se e pa ia mangaiti. Fa manuia la o fio. Fa manuia le Malo sai wana foi inga mapulenga e meise au na mafaritua mai kalesia ai meise o tangata lau tele so se sa mota ape ya tunu e fio le nei lanolangi fa manuia lau fio le li tene tangata Samoa fa loina o latu tangata mo latu banganga sa watu i le Malo le ola e fa vavau fa manuia mai matou le li fa manuia so se ala leo fa manuia le rie le au nanga anga le leila o fio le tua ya alu mane mana lau savari ya macho loa oi le amatanga ya macho loa oi ya macho wola ya soma ma ya macho loa oi i fai unga o macho au nanga ma mea uma fo i macho mau pe ya cho oi lo vi inga fa manuia mai na o fio ya che macho fa manuia lo no o Isaraelu tama no fangia lo mana fa manuia au pa Jerusalem mare ai pa ia fa manuia au me fanga me to me to tino fa manuia au le onga mau cha inga u tangata anu tangata u mau mu tangata siasi mai talo mai foa i ma fa manuia lo nu tama fa na o da tunu o sa mo ngaru do ai au talo na mongo olive anga le leila o fio le li e mai se
ina cho umo ngā rurue lo nu whamanuia una nu tutua oi whamanuia le li ia I macho umalava anga le lei mai lo mana ine nei lava I tu asu nā le macho talo maneo lenga wala ia Yesu lo macho wali imo lo macho whaola wala au ia cho oi lo suafa mamana amene ma amene whamanuia tere atu le atua ia cho oi tātou te whei loa ai ia taimi whape nei I nei si rua vai aso mua mua no whangia e ne lii pa ia mana malu lau whai ngā ruenga mai se fo i o tamāmati nā mātutua o le noa loa o se tātou tunu o Samoa ia manu ia te le suafo le lii ono Yesu. God bless you all. Shalom, shalom.